Nyob zoo cov phooj ywg suav dlawg txhua leej txhua tug. Ces no tej no yog hav zoov laug xwb, hav zoov laug li no txhaj muaj ces kuv yuav mus thaij rau peb saib na. Kuv twb pum ob tug nyob rau ntawm no lawm os. No ces kuv thaij rau peb saib, tsaus tsaus ntuj ces kuv yuav tawm teeb os, li peb li pum kiv na. No ib tug nyob rau ntawm no na. Tus no ho ib tug ces nyob rau ntawm no na. Nyob ti ti no na. Nyob sab ti li no xwb na. Ces kuv yuav mus khawb ob tug no rau peb saib saib. Thaum kws mej pum lawm mej khawb mej txhaj li paub has tas zoo li caag hab no yom. Yog thaum mej khawb no ces mej yuav tsum suam xim os, suam xim kom nws txhaj li tsi ua li caag na, txhaj tsi luv na. Yog nws luv ces yuav tsi zoo yuav lawm os. Mej khawb ces mej suam suam xim li es nws tsi luv txhaj li zoo nkauj na. Cov no no ces yog ib cov kws muaj nqis heev na. Txhua leej txhua tus yeej nrhav nraim li ntag na. Lub caij no no ces yog lub caij kws tuaj lawm ntag, nyuaj khawb tshaj plawg na. Thaum peb khawb ces nrhav tus tag qws tuab tuab lug li no khawb txhaj li tsi raug no yom. Yog nej nrhav cov qws luj luj khawb no ces nws raug raug na. Nej nrhav cov no nej mam mam li dig no no ces nws txhaj li tsi raug, txhaj li tsi luv. Kuv muab thaij rau peb saib. Peb hav zoov no ces dub nciab li, khawb ntev tsawv li los na. Tau kiag tus no ntag. Cov phooj ywg na, zoo li no xwb na. Kuam peb ncu qab ntsoov lub taub hau ces yog ncib, lub qaab no no ces yog tus kaab na. Es mej pum ces mej txhaj li yuav nrhav tau. Zoo li no, peb twb khawb tau tus no lawm ces muab tso rau ntawm qhov chaw no yom, ces rov qab mus khawb tus tom no ntxiv seb tus tom no ho zoo li cas na. Nyob rau ntawm no ob tug. Tus no mas phaam phoo li cov. Nej saib kuv khawb tus no saib luj npaum cas na. Tus no mas tej zaum nws yuav luj dua tus tod na. Mej khawb ces mej mam mam li dig no xwb. Yog mej sawv sawv zus dig ces tej zaum yus muaj dawj luv na. Nws seeb txawm ua ib lub qhov li no, ua lub qhov li no ces nws nkaum huv yom. Cov no no mas muaj nqis heev na. Yuav raug ntag. Zoo tsam raug lawm hab ces zoo nkauj lawm. Tau kiag tus no hab ntag. Zoo no xwb ne cov phooj ywg. Kom peb saib tseem ceeb os, nws yog kiag ib tug kaab na, nws tuaj kiag ntawm lub taub hau lawm na. Mej cov mej muag no qos kaab las, tej zaum mej tsis tau paub tus no. Tus no txhaj li yog tus kaab ntag os, tab sis mas nws tuaj tus ncib li no. Ces twb khawb tau ob tug huam lawm, muab coj mus tso kis peb saib saib zoo li cas no. Ob tug no, tus no me ntsis, tus no luj ntsis. Cov kaab no mas muaj nqis heev. Xws li nim no nyuam tawm nim no mas ib kis mas 30 laj li, nyiaj nyiaj laj na, kim heev os. Yog li yog peb leej twg pum no ces peb ho khawb na, ho khawb ho coj mus saib saib puas paab tau yus lub neej ib ntsis. Yog mej tsis paub muag no ces mej sau ntawv tuaj rau hauv qaab es kuv ho qha cov tswv rau mej ne. Ob tug keeb li no, ho yog mej cov kws mej yuav yuav no yom, mej xaav yuav no ces mej nug rau kuv tau hov ne. Kuv muaj cov keeb no muag na. Peb lug sib ntsib li no xwb ne cov phooj ywg, kuv pum ob tug nyob rau ntawm no ces kuv thaij me ntsis rau ntawm no xwb. Yog kuv rov qaab mus nrhav rov qaab pum dua no ces kuv mam rov qaab thaij dua ntxiv rau peb saib ne. Mej rau sab caum kuv hab cov kws tsis tau đăng ký txhawb nqa kuv no ces paab đăng ký txhawb nqa kuv, kuv mus tso tej zaaj tshab tshab rau mej no ces mej txhaj li pum ne hab. Cov kws mej nyiam ua laag ua luam tej ko no yom ces mej ho paab đăng ký rau kuv ne. Kuv yog ib tug neeg kws pheej mus nrhav txhua yaam nyob rau tej hav zoov hav tsuag, cov khoom kws muaj muaj nqis yom, mej paab đăng ký rau kuv. Yog tej thaum kuv nrhav tau tej yaam kws mej xaav yuav no ces mej ho pum no ces mej ho hu kuv tau na. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dlua ne, peb suav dlawg nyob zoo na.